Tanüba iba tebur tajung anepdang, Dimapur Ao Baptist Arogotsür, tetsür sentep tekülem nung atentsü asoshi, koi naka tanela tetsüraba nung yongya süta mena lir, nenok ajak dangi Arogotsür ministry ajanga Yisu temeim salem bener arur, aser Tsüngremi nenok ajak maneni moajang ta sarasademtsür. Tanep asenok den Tsüngrem o ka lemsateptsü maongka tulu angu nung Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Asenok den Tsüngrem o ajemdaktsü asoshi ni laishiba tukong kar yamai azünger. Mezüngbuba nung Sayutsüngir tapu 12, tukong 13 aser 14. Tatembangji ya ajak angadangogo, Tsüngrem tsübuang aser pa ozüng benshiang. Kechiaser nisung teinyaktsü mapa ajak agi ojang. Kechiaser tajung saka, tamajung saka, meima aliba ajak den Tsüngremi mapa ajak o bendangtsü. Ano maneni tasen lai nung Osang Tajung Mati tapu 10 tukong 28. Osang Tajung Mati tapu 10 tukong 28. Shiri temang tepseter, saka tanela takümbo tepsettsü makok, parnok tetsübu, saka shibai tanela aser temang ana prongla mulu mi nung samatsütsü akok, pa ang tsübuang. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Asenok den sarasademer. Hallelujah. Temeimba Oba taküm Tsüngrem, iba tebur tajung anepdang, ne chirtem koi naka, arishia noko taküm tajung lia, na külemtsüsa Kibubai maongka agütsü nung, Oba ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Kibuba Tsüngrem, alima tensa tetsübu tateten agi sünger. O Tsüngrem, ne chirtem, ne temeshiba kidangi arua na mekülemtettsüsa, mapang tensa mapang ka nung saka sa Tsüngrem, ne o angashitsü ne onok nem maongka agütsü nung Oba ne dang kanga dang pelar. Kibuba taküm Tsüngrem, atianutem koi naka timtem tushi, khuret balala bena lir Kibuba Tsüngrem, nai parnok ajak nem ne taochi agi tesünep agüjang, taneptsü agüjangma. Kibuba Tsüngrem, koi naka ne tenüngsanga, na külemtsü asoshi ajemalua, Kibuba ne tsüngdangi arudaki O Tsüngrem, nai onok ajak moatsütsü, ne temeshiba oda tsüka lemsatepdang, Yisu Tanela Temeshi ain agi, onok nem tangatetba agüjang. Onok ajak Kibubai moajang ta, Yisu takokba tenüng nung sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Tsüngremi mapa ajak o bendangtsü. Sayutsüngir tapu 12, tukong 14 nung asenoki, Tsüngremi mapa ajak o bendangtsü ta kanga dang jangja zülua angur. Aser iba o ya atangji lir. Aser ibai kenübosa asenok taküm nung ataloktsü. Tsüngrem o kodanga amajok nung mesüitemer. Tsüngrem o atangji asen taküm nung ataloktsüba lir. Tanep iba onük nung ajemdaker, asenok den ni tayongzükba tatsüka lemsatepner. Asenok kechiba tamanger ka, mesüra bang kechiba temeshiba kidangi oa Tsüngrem külemer. Asenok ajaki metet tiyanglur Tsüngrem ka lir. Aser iba tiyanglur Tsüngrem ya, kanga dang temeim aser taochi agi sünga aliba, kanga dang anük anüker, kanga dang taochi sayur, kanga dang anebalur, saka iba Tsüngrem, asen ya amangba Tsüngrem ya, kanga dang ochi Tsüngrem lir. Aser pa o bendangba asenok ajak asoshi yuja kar ta temeshi lai nung asenoki kanga dang jangja angur. Sayutsüngir tapu 1 tukong 1 nung, iba Sayutsüngir kaket ya shibai zülu ta sürabangla, Dawid chir Solomoni zülu ta asenoki kanga dang jangja angur. Aser Solomon ya küm 40 tashi Israel nung chuba liasü. Aser pa kanga dang merena, kanga dang takok ngua, kanga dang nüngtukusa chuba inyakba chuba ka lir. Aser koda aser yamai pai inyaktet ta sürabangla, Pai Tsüngrem o nung ajanga ajanga zülua alibaji. Sayutsüngir tapu 2 tukong 25 nungji ashia lir, kechiyong Tsüngrem meteni shibai chitet aser jangratema litet ta shia lir. Iba Laishiba ya, pa taküm nung ajangshir külen, kanga dang pai taküm nung inyaka jembidanga jidanga inyakdanga arur külen, ajangshiba nungi züluba kaket ka ta asenoki kanga dang jangja meteter. Tanabuba Putibuyang tapu 1 tukong 1 nungi asenoki kodang züngdir, Solomon indang kanga dang jangja zülua angutsü. Tukong 1 nungji, Dawid chir Solomoni pei sasa pei yimli yanglu, aser Kibuba pa Tsüngrem pa den liasü, aser onsara oludaktsü ta zülua lir. Aser yamaji pai Tsüngrem tsübua, Tsüngrem den jaja nungji, tebu tsüngsü nung pai jaja nungji, Tsüngrem akümtsübuba nung jaja nungji pa kanga dang oludaktsü, pa kanga, par yimli kanga dang merendaktsü. Tukong 7 nungji asenoki ano kanga dang jangratemtsü o ka shia angur. Pa o nungji Solomon dangi Tsüngrem adok, aser pa dang ashi, ni ne nem kechi agütsütsür asüngdangang. Ni ne nem kechi agütsütsür asüngdangang ta Tsüngremi Solomon den kanga dang jangja jangja jembiba asenoki o idaki angur. Aser Solomoni taka tait, rongsen mesüra konang tetushi memeshi. Saka pai kechi ashi, Israel nübur pai ka madak, mi pai ka madak yimsü asütsü, O Tsüngrem, nai kü nem shisatsü dang agüjang ta Tsüngrem dang pai langzü. Pai shisatsü dang meshi. Saka asenoki Laishibaji kodang züngdang yonga odir, shisatsü dang meshi saka Tsüngremi pa nem temetetba aser senti oset, senti rongsentem, aser konang tetushi ajak pa nem agütsü. Aser Laishiba nungji kanga dang jangja zülua lir, tukong 12 nungji, chuba shinga ne tejaklen makaba mesüra ne sülena shinga iba ama makatsüba, ni ne nem item rongsen konang tetushi agütsür ta zülua lir. Atangji iba ya kechi nungi tenzük ta sürabangla, Abijemtsü shin tapu 1 tukong 7 nung, Kibuba tsübubaji shisatsü tetenzük ta shia lir. Aser Solomon dak iba shisatsü, Kibuba tsübuba shisatsü pa den liasü. Aser pai Tsüngrem akümtsübua liasü. Anungji Tsüngrem akümtsübua pai konang nüngsang rongsen tetushi asoshi Tsüngrem dang memepishi. Saka Tsüngremer shisatsü agi par nüburtem, Tsüngrem nüburtem len anitsü asoshi, Solomoni ajemalua Tsüngrem tsüngdang shisatsü dang meshi, aser kodang Tsüngremi iba temulungjang, Tsüngrem akümtsübuba mulungjang Solomon dak angu, Tsüngremi pa nem senti rongsen konang tetushi, aser yamaji alima nung chuba shinga pa jakdanga aser tesülena makaba tematiba jenjang Solomon nem agütsüba asenoki iba Laishiba nungji angur. Tanü asen aliba tensa nunga Tsüngremer shisatsü agi kanga dang anünga aliba mapang ka asenoki angur. Aser ibaji ni kaken kaken ta zünga meshiakasa, asenoki lenmang aisü nung asenok Tsüngremer shisatsü agi anünga lir. Aser ibai kechiba ta sürabangla, Solomoni Tsüngremer o bendangba ka lir, kenübusa kü mapa aser ni inyakba ajak o bendangtsü ta Tsüngrem akümtsübuba shisatsü Solomon dak akaba ama asenok dak makaba yong, tanü asenok Tsüngremer shisatsü agi anünga lir. Aser Tsüngrem tsübur kanga dang ajema akümba lima ka nung asenok tanü alir. Solomon o tetenzükji ajak amajok ta tenzüka lir. Süra iba ya kechisa amajok? Pa taküm nung ajangshia arur külen pai zülubaji rongsen, rongsen aika akaba chuba ka. Pa jakdanga pa sülena iba ama rongsen, senti rongsen makatsüsa, Tsüngremi pa nem moatsü. Saka Solomoni ashi, iba rongsen ya ajak ya amajok. Ya ajak ya toktsür dang oa toktsü. Ken asoshi, ketdangsütsü asoshi pa nem agütsüba dang. Anungji iba rongsen tetushi ajak ya amajok ta Solomoni shinerba lir. Tanabuba nung ano pai kechi ashir, wisdom, Tsüngremer shisa takajia. Ibaji ken atema dang, ibaji teti atema masü. Anungji Tsüngremer shisa taka agi pai par yimli kanga dang merena, kanga dang alima ajunga nung, pa yimli aser bendang lima, pa anasa aliba yimli, aser talang nung aliba yimlitem ya angashia, pa shisa akabaji kanga dang alima nung nüngtukosa jembitsüsa, shisatsüji liakasa, ibaji amajok ta pai shiner. Tanabuba Putipu yangtakpu 9 tukong 1 nung ya asenoki kodang züngdangdir, Sheba chubatsür ya, Solomon shisa taka osang angashia, pa tendangtsü asoshi, aser pa dang tasüngdangba tasaktem asüngdangtsü asoshi, Sheba chubatsür ya rongsen aika bener Solomon dangi aruba asenoki Laishiba nungji kanga dang jangja angur. Aser Solomoni item ajakji melangzütepa mali, parnoki kechisa asüngdang pai langzütet, kechisa tasak o bendangtsü asoshi bener aru, pai item ajakji bendangteta, pai yimsüsüteta liasü. Saka temeim atianu, Solomoni ashir, ibaji amajok. Tsüngremer o bendangba tsüngdangi orabangla, aji taküm asenok teti taküm akatsü asoshi, iba tetushi rongsen aser shisatsü ajakji alima nung dang tembanga toktsü, yutsür dang aotsü. Anungji iba shisatsü alima nung shinga taka makaba Tsüngremer shisatsü tulu liakasa, ibaji amajok ta Solomoni ashir. Tasembuba nung jangratemtsü onsar aka pa liasü. Kinungtsü pai koi akiner pai akiteta liasü. Züngatsürtem aina kadang liasü. Pa ni senzüka Sadoka jajatsü alitsü asoshi, aser pa chiyungtsü takineba, pai jineba ajak ajitsü asoshi, kanga dang jangratemtsü ka pa nem moaja liasü. Saka Solomoni ashir, Sayutsüngir kaket nungji ibaji amajok. Item jangratemtsüji ken atema dang temporary. Iba lima nung ken atema dang, ibaji kene o bendangba tsüngdang kotaki aji bener aotsü makok. Anungji item ajakji amajok ta ashir. Aser pezübuba nung taküm. Takümba ya, alima takümba ya, pai amajok ta ashir. Shisa aka sanga, maka sanga, kasa dang. Sayutsüngir tapu 2 tukong 15, 16ji züngrabangla, asenoki ibaji kanga dang jangja angur. Kechiba ta sürabang, kenebusa iba lima ya toktsür aotsü, asütsü, takar sanga asütsü, makar sanga asütsü, shisa taka sanga asütsü, maka sanga asütsü, tulura asütsü, tilara asütsü, aser tasüba nungjibo ajak kasa dang, ta Solomoni asenok dang shiner. Solomon ama shisatsü aser rongsen nung takar kar lir ma? Pai Tsüngrem tsübuba ama, pai Tsüngremer o bendangba ka lir ta atendena tsübua Tsüngrem tsüngdang ochishia aliba ama kar lir ma? Asenoki asenok sasa asen mulungjang nung asüngdangdi. Sayutsüngir kaket Solomoni, kaket nung Solomoni shinübaji, taküm jangratema alibaji junger. Aser ibaji alitsüla saka tatem nung. Sayutsüngir kaket tapu 12, tukong 14, tatembangbuba tukong nung ashibaji, tajunga tamajunga tatem nung asenok ajak asoshi, meimchir ajak asoshi, o bendangba ka lir ta asenok ajaki ibaji kanga dang junga angatettsüla. Anungji Tsüngremer ozüng benshitsüba aser tashi angatsübajisa meimchir taküm shia, Tsüngrem dak amangertem shia asoshi, ibajisa teinyaktsü tongtibangtiba aser tajung ajak inyakbaji Tsüngrem dak tamang ka asenoki inyaktsübaji kanga dang tongtibangtiba ta shiner. Meimchir ajak kenübosa asütsü. Aser o bendangba tsüngdang nokdaktsü. Taküm alidang inyakba ajak asenoki taküm Tsüngrem tsüngdang kenü nangzüktsüsa akümtsü. Sürabang nisung teinyaktsüji kechisa, Tsüngrem meteni nisungi merangdangba ajak amajok ta Solomoni ashir. Tsüngrem meteni nisungi merangdangba ajak amajok. Aser tanabuba nung, Tsüngremjisa asenok taküm nung tama südaktsütsüla. Tasembuba nung, taküm nung tajung ajak Tsüngrem nungi sempet ka agizükba ama lir ta asenoki agizüktsüla. Pezübuba nung, tajunga tamajunga Tsüngremi o bendangtsü ta asenoki iba tangatetba nung, iba lima nung, Tsüngrem den jajarabang, Tsüngrem den lirabang, asenoki o bendangba tsüngdang kenü nokdakdang, asenoki tasü ta Tsüngrem tsüngdang kuli sütettsü. Mati tapu 10, tukong 28 nung, asenoki alima nung taküm tepsettsüba wara, tashidak, aser tsükchir lendong, item na natural calamities kechisa asenok dangi arur. Item ya, item yagibo shi temang ya dang tepsettsü akoker. Anungji shi temang tepsetbabo asenoki kanga dang, shi temang ya samatsübo asenoki kanga dang tsübur. Saka Laishiba nungji Yisui kanga dang jangja shia lir. Shibai shi aser tanela anabongla tepseter pang tsübutsüla ta shia lir. Atangji ibai kanga dang shidak. Tanela taküm ka asenok meimchir taküm shia asoshi Tsüngremi inokja lir. Asenok taküm shia nung tanela taküm kaka lir. Aser iba shi aser tanela taküm ana prongla kümzüka kotaki aotsübaji Yisu Khrista ajanga dak alaka asenoki tebu dangi aotsü makok. Anungji alima nung shi taküm tepsetba tsübu süta alidang nungibo, taküm shi yabo Solomoni ashiba ama, iba yabo amajok, tepela jangratem shisatsü rongsen ajakji amajok. Kenübosa toktsür dang oa toktsü. Saka teti tate maka tepela dang alitsü asoshi, shibai tanela aser taküm ana prongla tepseter, asenoki pa akümtsübua, pa den jajatsü tim. Mati tapu 25 tukong 31 nungi asenoki kodang züngdangdir, kintem o bendangba anogo ka lir. Na, nisung chir kodang pei sentsüwangshi nung arudir, sanükeri napong aser san sadangba ama sadangtsü ta Laishiba nungji kanga dang jangja zülua lir. Aser iba anogo nung kübui moatsürtem, nenok asoshi alima yangludang nungi renema akaba yimli semang amangang ta Yisu Khristai pa tajichilen alirtem dang ashitsü. Aser tukong, Mati tapu 25 tukong 35 nungji, item tajichi alirtem shirnoki kotak yimli semang amanger, parnok dangji Yisui yamai ashitsü. Kechiyong ni ya liasü, nenoki kü nem chiyungtsü agütsü. Ni tsüra liasü, nenoki jemdaktsü. Ni ainersa liasü, nenoki aniyok. Mangsa liasü, ni abendaktsü. Shiranga liasü, nenoki ni semdang. Tepok dak liasü, kü dangi aru, ta Tsüngrem chir Yisu Khrista sentsüwangshi nung, o bendangba anogo nung, shirnoki Tsüngrem akümtsübua, aser Yisui sayuba temeim mapa inyakogo parnok dang yamaji ashitsü. Aser item temeshi purtemi, kodang onoki ya inyak ta asüngdangdang, pai langzütsü. Tapu lir nungji, idangji chubai langzütsü, atangji ni nenok dang ashir, item kü atianu tila tiba rongnung ka dang danga nenoki kechi inyak, aji kü dang inyak, ta Yisui ashitsü. Khrista nung temeim atianutem, asenok Tsüngrem chir ka ama, Tsüngrem den jajaba lenmang nung, Temeim mapa iba lima nung inyaktsübaji kanga dang tongtibang. Aser Solomoni ashiba ama tajung tamajung ajak kena o bendangtsü ali nungji, iba o bendangba tsüngdang nokdakdang asenok, o, lanlia kilir tajung ta shitettsüsa, asenok Tsüngrem chir ka ama asenoki iba mapa tajungji inyaktsü kanga dang tongtibang. Solomon chuba shisa taka, rongsen jangratemtsü item ajak akaba nisung ka, chuba ka. Saka pai Tsüngrem tsübu aser Tsüngrem o benshia, aser alima jangratem ajak yutsür külen, alima shi tepsetba kecha dang masü saka tanela anaprongla tepsetba, kena anogo tesama daki aitsüba anogo ka, o bendangba anogo ka lir ta meteta, pai Tsüngrem den jaja aser Tsüngrem akümtsübu. Anungji Ephesia tapu 2 tukong 8 nung, kechiyong taochi agi tamang ajanga nenok kümzükogo, aser aji nenok pei sasai inyakba agi masü, saka aji Tsüngrem sempet ta shia lir. Yisu Khrista kangki nung asübaji, na aser ni alangzüktsü asoshi, Calvary lenmang peyong pa sentizü tokshibaji, ana teti taküm agütsütsü asoshi asüba lir. Sürabangla, iba angati sempet, iba angati taochi, iba angati tekümtet asenoki agizüktsü, aser iba tekümtet lenmang nung jajatsübaji, asenok asoshi, tamanger ka asoshi kanga dang tongtibang. Philippi tapu 2 tukong 12b nungji shia lir, atentena aser tsübu süta, ne tekümtet inyakang ta shia lir. Khrista nung temeim atianutem, asenok amangli amangerbo, amanga arur külen, kodaki motettsüsa, o bendangba tsüngdang tasü ita menokdaktettsüsa asenok mamangli. Saka Khrista shibai, ne taküm aser kü taküm, teti tepela dak yutsütsü asoshi taküm tenla agütsüogo. Iba talangzükba, iba tekümtet, angati tekümtet, asenok ajaki agizüka, kene o bendangba tsüngdang nokdakdang, o alima nung takatai jangratem ajakji amajoka ni saka, teti tate maka tepela dak alitsübajisa, takü taküm asoshi tongtibangtiba ta angateta, asenok ajaki Yisu Khrista taküm Tsüngrem shibai, na aser ni taküm alangzük aser teti taküm tekümtet agütsü. Iba tekümtet lenmang nung jajatsü, asenok ajaki merangdi ta iba Tsüngrem o agi asenok ayongzüker, asenok den sarasademer. Hallelujah, hallelujah, Oba taküm Tsüngrem. Ne taküm tenla tulu agütsüba yong Kibuba tanü onok ne chir ka küma Kibuba Tsüngrem. Tesamaba lenmang nung masü, tesamaba jenjang nung masü saka, teti taküm tepela dak alitsü asoshi nai renemtsüogo. Anungji ne tenzüker Solomoni ashiba ama, alima tepela jangratem yabo ajak ya sütema oa toktsü, ajak ya amajok dang akümtsü saka Tsüngrem, na tatem makaba Tsüngrem, teti tepela dak alitsü asoshi kene o bendangba tsüngdang nokdakdang, O Tsüngrem, onok lanlia kilir tajung na tepela daki yang ta ashiba rongnung atentsüsa, Tsüngrem ne chirtem ajak nem iba tekümtet, iba tanela tekümtet tejangja agüjang mano, nai moajang mano ta Yisu nem tenüngsang agüja taoji meshia sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen.